mpaka university nĩ mbee wa 2000. Alright? Angĩ makathi technical universities, angĩ maka wherever. And by the way, oyu Tsikuru ĩna National Polytechnic. Mwingĩ, of course, kwĩna KMTC na kwĩna maũndũ maingĩ maendee Mwingĩ. Ona Kyuso nĩũkĩte na Water Institute na maũndũ angĩ ta asu. Lakini nĩ vice president wa Kibaki. Nĩyo tũnaseũvisye na we mũndũ ũtesĩ Kibaki, Kalonzo vice president wa Kibaki, Kibaki ndaĩ na afya nzeo. Mũndũ ũla wakwatĩte ũsukani na ngakunĩkĩla, ngakwata Kenya nesa vyũ, aĩ Kalonzo wa Musyoka. Myaka ĩsu 5, nĩtũtonya kwasya nĩyo twambĩĩsye Thika Super Highway. Alright? Na maũndũ maingĩ, ngenda ũkũlya Ruto ele ũkũlw'a ĩ, ekĩte kilomita syana eka ĩno akwambĩĩsya ta ĩno na Emali, asya ĩ nũkwambĩĩsya Emali, nũkwĩka ata, na twĩvĩtĩla twĩthaĩ monument wĩkĩie vu. O vala mũndũ asya nũvingũie, president ameanzisha ĩ, na kwĩna matinga, na kwĩna niliti. So, ĩũlũ wa lelũ no kuma Kibwezi, kwĩsĩla Mũtomo, kwĩsĩla Kitui, kwa Sikũ, Mĩw'anĩ, kũvĩta mpaka Kamũvwongo, na wavika Kamũvwongo, World Bank nekĩte study, feasibility study. Lelũ ũsu waĩle kwĩthĩwa mwavĩtĩlie ngalĩko sya Kasee, between Kĩmangau na Kasee, ũkaumĩla Marimanti, ngalĩko sya, no Katunga, ngalĩkonĩ sya Tharaka Nithi. Na ĩndĩ wĩthi ũkwatania na Isiolo. Na lelũ ũngĩ waĩlĩte kuma Kandwea, wĩsĩle Kyuso, mpaka Tsikuru, Ũsũeni, kĩao kya Ũsũeni. Na Raila e minister wa public works, ĩĩ twamina kwĩkĩa Kibaki 202, nĩtwaendie nake, twatie project ĩsu ũndũ yaĩle kwĩkwa. Na ĩndĩ yu ũseng'yo ũla wĩvo nĩ vice president. Nĩtwaendie twambĩĩsya project ĩsu, twamantha ũtethyo kuma nzĩ ya People's Republic of China kwĩsĩla ĩtawa Afrexim Bank, na syĩndũ syonthe, syonthe, syonthe twambĩĩsya. Company ĩtawa Sinohydro, ona yu noyo Ruto naendie ũmĩlonji ĩngĩ, asya nũkwĩkĩa lami kũthi kwa Sikũ. Kwa Sikũ, it was the same road, kwa Sikũ mpaka Mbondoni, about 17 kilometers. Syaĩle ĩthĩwa syalikile ti mwako wĩthĩa lelũ ũsu wavikie Maua by now. Eka ĩla Ruto mookie ĩndĩ moosa serikali 2013. Ndyalonji valavala 2011. Na 2011, 2012, of course, ũnyuvani wambĩĩe na twĩvanga who is going to do what. Funding yamina ũkwatĩkana. Aũme asu ĩla moosie serikali 2013, kĩndũ kya mbee nĩ kũũngamya project isu. Na masya ĩ, maandĩka kwa Chinese, masya ĩ, this project ti economically viable, na ti priority. Lakini ĩla mookie 2016, Uhuru, because I tried to talk to Uhuru, naneenie nake nĩmũkũlye, what happened? Ambĩa mũndũ ũla wakinyangaa nĩ deputy president wake wĩtawa Ruto. Nũndũ endaa nĩ kana Kalonzo ndakakwate political mileage nũndũ wa lelũ ũsu. Kwoou eekĩa vikwazo. Lakini Uhuru atw'a makanda, aoka ĩngĩ kũlonji o ĩla lelũ. This time ti Kibwezi.